Eh, tayo. Bos, cik. Eh. Kono mana? Eh. Manja. Dia lu. Biasa lah udah. Aduh, chat. 2000 years later. Yes, ikan. Jauh, man. Ini cerita tu, bola no, cerita zaman. Kok mulut tu, Re?